السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله على بركة الله. نبدأ حصة جديدة في الوحدة السادسة دائما. Les jeux et les sports. Orthographe, le pluriel des noms en ou. Le pluriel, الجمع ديال الأسماء التي تنتهي ب ou. Donc, identifier et écrire le pluriel des noms en ou. D'abord, on va commencer avec ce que je sais. ما أعرفه. Mais les noms suivants au pluriel. Donc, نحول هذه الأسماء إلى الجمع. Donc, عندنا un sportif, une course, un joueur, un entraînement, un tableau, un tuyau, un cheval, un capital, un hôpital, مستشفى, un chacal, ابن آوى. Donc هادو سبق لينا شرحناهم في حصص سابقة. Donc نعطيو le pluriel ديالهم. Un sportif, des sportifs. Une course, des courses, سباقات. Un joueur, لاعب, des joueurs, لاعبون. Un entraînement, تدريب, des entraînements. On fait la liaison, des entraînements. Donc, quand vous voyez, on a ajouté S au pluriel. Et quand vous savez, pour marquer le pluriel, إما عندنا S أو X أو بعض الحالات الخاصة اللي سبق لنا وطرقنا عليها في دروس سابقة. Un tableau, des tableaux. Un tuyau, des tuyaux. Un cheval, des chevaux. Un capital, des capitaux. Un hôpital, des hôpitaux. Un chacal, des chacals. Donc là, c'est le pluriel. C'est différent du premier. Le premier, on a marqué le pluriel avec le S. Et là, on a le dars diel les noms qui ont à la fin al, cheval, chevaux, chacal, chacal, carnaval, régal. Donc, هادو كلهم كنا شفناهم حالات خاصين. J'observe et je découvre. Quand vous voyez, ça montre une personne qui joue au cyclisme. Donc, le cyclisme, c'est-à-dire le fait de jouer, de faire la course à la bicyclette. Donc, mais là, il est tombé et il s'est fait mal au genou. يعني تقصح في الركبة ديالو. Donc, هذا وصف لهاد الصورة. نشوفوا le texte. En pédalant vite sur la piste. يعني كان كيبيدالي البسكليتة ديالو على الطريق أو الممر. Plein de cailloux, مليء بالحصى et de trous والثقب. Le jeune cycliste a perdu l'équilibre. Donc là, c'est un jeune cycliste. فقد توازن ديالو. A perdu l'équilibre. Il s'est blessé. Donc تقصح, جرح légèrement au bras et au genou. Donc بشكل خفيف في الذراع وفي الركبتين. Les secouristes lui ont donné les premiers soins. يعني اللي كيجيو يديروا الإسعافات الأولية عطاوه les premiers soins يعني الإسعافات أيضا الأولية. المنقذون عطاوه الإسعافات الأولية. Je manipule et je réfléchis. Lis les noms en gras à haute voix. Quels sons se répètent. Donc غادي نقراو les noms en gras ونشوفوا à haute voix بصوت مرتفع ونشوفوا الصوت اللي كيتكرر. دونك عندنا كايو, trou, genou. إذا الصوت اللي كيتكرر هو ou. C'est le son ou. C'est le son ou. Ces noms sont-ils au singulier ou au pluriel. Caillou, trou, au genou.
Donc, ce sont des noms au pluriel. Ces noms sont au pluriel. Ces noms sont au pluriel. Est-ce que leurs terminaisons s'écrivent de la même façon؟ إذن واش les terminaisons ديالهم كيتكتبوا بحال بحال. كايو عندها إكس، ترو عندها اس، وجنو عندها إكس. Donc غادي نقولوا non, ils ne s'écrivent pas de la même manière. Caillou et genou prennent X, mais trou, il prend à la fin S. X, S. Mais ces noms au pluriel incluent un fou. Un clou ou مسمار ou un fou ou أحمق. Un clou, des clous. Un fou, des fous. Un clou, des clous. Un fou, des fous. Qu'as-tu ajouté à la fin du singulier pour former le pluriel? Donc, ماذا أضفت في نهاية المفرد باش شكلت الجمع? J'ai ajouté un S. Clou, fou. Donc, j'ai ajouté un S. À الحالات عندنا on marque le pluriel avec la lettre S. Je construis la règle. Complète la règle avec les éléments suivants. أتمم القاعدة بالعناصر التالية. pluriel جمع، بيجو مجوهرات، كلو مسامير، exception يعني كيكونوا حالات خاصين des cas particuliers. La plupart des noms terminés par ou au singulier prennent un S au pluriel. Donc ياخدوا S في le pluriel في الجمع. Exemple. Un trou, des trous. S. يعني الأغلبية كياخدوا S. اللي عندهم في الآخر أو كياخدوا très bien S. Un clou, des clous. Un coucou, des coucous. Il existe des exceptions pour 7 mots qui prennent un X au pluriel. يعني كاينين 7 ديال الحالات الخاصين. 7. Ce sont un bijou, des bijoux. Un bijou, des bijoux. Un chou, des choux. Un chou, des choux. Un caillou, des cailloux. Un genou, des genoux. Un hibou, des hiboux. Boum, البوم. البوم أو البومة. Un joujou, des joujous. Un joujou, c'est un petit jouet pour les enfants. Un pou, des poux. Les poux هما القمل. يعني الحشرات اللي كتجي في الشعر ديال الإنسان كتسمى des poux. Il faut les retenir. خاصنا نحفظوهم. هاد لي 7 مو هاد الحالات الخاصة اللي هي العدد ديالها 7 كيتحفظوا. بيجو، شو، كايو، جنو، جوجو، بو، إيبو. ننتقلوا للتمارين الصفحة الموالية. Je m'entraîne. barre l'intrus. شطب على الدخيل. Un pou. Un hibou. Un kangourou. Un caillou. Un bijou. alors التساؤل هو علاش اختارينا بالضبط كونغورو وهما كلهم كيساليو بأو؟ علاش اعتبرنا ان كونغورو هو الحالة الخاصة، هو الدخيل، هو الدخيل في هذه المجموعة؟ لأن ان بو
وإيبو كايو أي بيجو كينتميو للحالات السبع الخاصة اللي كتنتهي بإكس. Par contre, kangourou, le pluriel, il prend S. Un fou, un sou, un trou, un chou, un bambou. Bambou هو واحد القصب كيكون طويل كيتسمى لو بامبو. إذا علاش شطبنا على شو؟ حسن، لأن هي الوحيدة اللي كتاخد إكس في لو بلوريال وما تبقى كياخدو اس. اذا هي كتنتمي مع هادو لهاد المجموعه هادي بو ايبو شو كايو بيجو جوجو اي جنو. دونك هما كلهم حاله خاصه تقالبوا. دونك هادي كان عليها تكون هنا وهادي نورمالمون هنا. اذا هذا هو التمرين ديال الحالات الخاصين قمنا بالتشطيب عليها. associe chaque nom à sa définition. دونك غادي نشركو غادي نوصلو بخط او بسهم كل اسم مع تعريف ديالو. un cou une partie du corps. un cou هو العنق جزء من الجسم. un verrou يعني القفل. القفل سي لو كادنا. verrou يعني بحال الساقطة زكروم. c'est un système de fermeture يعني نظام للغلق نغلقوا به الباب او النافذة الى اخره. un chou un légume avec des feuilles. Le chou, c'est comme le chou-fleur. Un mérou, c'est un poisson. نوع من الأسماك. Un joujou, un jouet d'enfant. يعني un joujou بحال مثلا هذا c'est un joujou. هذا c'est un hibou. Là on a les genoux. هادو des genoux. هذا هو le chou. Comme vous voyez c'est un chou. Là, ce sont des joujoux et des bijoux. Un matou, c'est un chat domestique. Un chat domestique, يعني قط أليف كنربيوه في المنزل. Mets les noms dans l'activité 2 au pluriel. Donc, غادي ناخدو هاد les noms هادو, l'activité 2, et on va les mettre au pluriel. Un coup, des coups. Un verrou, des verrous. Un chou, des choux. Un mérou, des mérous. Des joujous. Un matou, des matous. دونك هنا خاصنا نردوا البال للحالات الخاصين. كنقولوا نعاود الحالات الخاصين اللي هما 7 خاصنا نحفظوهم. اذا هنا كاين عندنا مزيج بين الحالات الخاصين والكلمات العاديه اللي كتنتهي بلوسون او. دونك ننتبه امتى نحطوا اس وامتى نحطوا اكس. je m'évalue écrit au pluriel. دونك نحول الى الجمع. un fou, des fous. un pou, des poux. دونك احمق حمقى. un pou يعني قمل. قلنا قبيله انه قمل. un hibou sur l'arbre. des hiboux sur l'arbre ou sur les arbres اللي بغينا. des hiboux. un sou neuf. des sous neufs. Recopie les phrases en mettant les mots entre parenthèses au pluriel. Donc, أعيدوا كتابة الجمل. أنا كتبت فقط les mots entre parenthèses au pluriel. La roue du motocycle a explosé à cause des clous jetés sur la route. Donc, clou, elle prend à la fin S. Le voleur découpe exposé au gymnase et sous les verrous. Ses complices sont 2 voyous. Donc, verrou avec S et voyou avec S. Vous ajoutez voyou avec S. Ce garçon croit que les mascottes des 2 équipes sont des joujous. Donc, joujou, hala khassa, elle prend à la fin X. X.
Les écrous de cette voiture de course ont été mal resserrés. Donc, écrou à la fin, S. Et on a, ce terrain est composé de petits cailloux. Cailloux, أيضا حالة خاصة, elle prend à la fin X. Donc, كخلاصة الحالات السبع الخاصين اللي كياخدوا X في الآخر نعاودوهم. بيجو, chou, caillou, genou, hibou, joujou, بو. إلى هنا دمتم في رعاية الله، إلى حصة مقبلة، وفقكم الله.